أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. O bara mo Cheikhna Turo Dambele. Li lenki na li an tirindi masala ŋo yigono wa. Komi wayi kati mukke yogo ay katoyi. Donc o gan xawa golini na gumundi moxo benu, a talano benu di. Wala li katana ke wona ke masala ken kamma. Komi ga katana toxo tari honne ko. Inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu wala asukuni. Na xa suxanta na Allah subhanahu wa ta'ala na tiga. Tunka kebe a ga ro illa kara jemu a do xeeri kamma. Nan pon nan ciraxu o kamma ti silamaxu nemaŋa. Ken palle o na salli xey fare dere ke kamma. Yella Allah ga na tiganden do kise ɲugundini xey fare ke kamma. A do sere wo sere ga tokki do xey fare ke daga killen battenŋa, insha Allahu ta'ala. Lenki wa marsin xasondi le 28 mars 2021. O do o wa xenŋa do me, a ga ni Buwari Sisoko. A ga tenŋoyi na lo ŋari ken palle. Nanti mukke kebe ga kattoya. Keni mukke yi banan be su gan xawana i di doxoten dabari a noxondi. Alhalanu benu gan xawana ɲoŋondi a noxondi. A do gan xawa mukke ke gemundini ɲamoxonu benu kamma. Katta kuda xeeru xoro ku benu ga a noxondi, o na maxa mankiya. An me gabe a ga hamminni keyi. Xama ganta soro ɲanta bana alhalayi. I go a di a hammintaxu tayi maga gilli tanun pilli kamma. Nan daga tuwano i gono tirindi. I go xa yimme a di a hammintaxu tayi ti batte keya. Na mesansi ŋara tuwano i gono ni tirindi. I go xa di a hammintaxu tayi ta. Xame a ma ɲa ku hillu du bana be ɲaŋaneya. Ke birenŋa, alhamdulillah, Allah ga lo dan ken be warjaxa me kamma lenki kota. Ti yonkin ci hando haqqilen taxenŋa. O da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. Terinkana sirun ci ko mandi Allah ga na ke ɲoŋondini o da xa sudan. Ken palle anti ke mukke be ga tengeno kattoyi kunda ga ni sumu xaso ke. Du tigiti xaso. Aya toxoni du tigiti xaso. Du tigitiyen ni manne, nan du tigi bakka fofo ndambinne maxa. Yo ke birenŋa ke xaso kundu, awa gilli ho hammintenŋa o gan xawana mpammintaxu ti kebey. Ken ni at-tawbat sadiq. Tubu noxudon xulle. Nan dura saga. Dura sage moxon dambinnen cu. Ke birenŋa tubunŋa wajibu ɲani silami su kamma. Waxatin dambinnen cuwani kenŋa, surtout, surtout, sumu xaso ke gane killendi. Surtout, o gane yorno ke xaso xore di. Ho awulante silaminda, ho awulante allankannana sudanŋan, ho awulante haqqilante suda, an nan xawa nan dura saga. Nan dura saga. Bawni Allahu subhanahu wa ta'ala, ala ken bangandi o dangani Qur'ana ke noxondi. A to da bada, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. A ti, kala xa dura saga, axa dammancu susu, ya muminun jama, axa gana xa dura saga kati Allah yi, axa wa taqqe xoren kitana. Ke dura sage kundu, Adamarenme, an nan dura sago ga na ti tuubi, ke be ga ndo Alla naxa, an na ke, an na ɲille ran palle, an nan tuubi katti Allahu subhanahu wa ta'ala yi baane. Ke be ga ndo soron naxa, an na soron xallen cagiya. Ken palle an na maxa hanqe xadi nanti sunxaso baane hede. Ke golle be n ga ɲa kamma sumuxaso len palle n ga tuubi, n taxa sagene katte. Ke ɲa ni tuubu a sahen cartinŋa. Wa ke biren ŋa, an ga ŋalla, erdo o billaro sume ke xibaren noxondi, o na tuubu ke kamma. An ga ŋalla, o daxanu ku noxondi, a do taxuraxu ku noxondi, do kaho ke mi noxondi, an ga ɲini i yigonu, i na hilla kappe ɲimme a kamma. Hilla kappe xoore. I na ke ɲa kamma xa sumuxasu ke ga na ri, axi ya sumunu. Ke ni kaba kuɲi de. An ga ŋalla xadi, o kappe ke noxondi xadi, i xa lemmun pilli me naxa, texenti do me naxa. Ke ni kaba kuɲi de, sumuxason bayirini. An ga ŋalla xadi, o kaho ke noxondi xadi, i yigono groupe nu i maxa, i ranta kun koyini sere yi. Kaba ku duro. An ga ŋalla o kaho ke noxondi xadi, soro ɲimme a butume. Axinu. Ke kundu, ho hamminten ŋa ni ho be o ga sehene do ku benu hina, sume ke ga ma wajibi hi benu. An ga lo tirindi ke be, ken ni soro benu ga hilla kappe xoren kamma. Hilla kappe xoore ken ni kanu. Voilà. Hilla kappe xoore, modi ndagay. Hilla kappe xoore ɲa ni. Soro benu ga da katti modin talibun ŋa, kun ni hilla kappanu ɲi. Xa modin talibu kun ni taxuti ɲi. Taxut ken ni maniya? Taxut. Ken ni sere be a hilla kappe ŋa na exagérer nan dangi buru. Soron ga da haju muru ke be yimme mimme na sigindi Allan cigiran ŋa. A ga exagérer buru, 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 nan dangi Alla haqqen di. Ken ɲa toxo ni taxuti. Kam moxo sa sere a ke ɲimme a taxunu. A haju masiro. Kori be ga yanta ɲimene. A halle da kane su. Tambo. A ti an ke nalli yampa juncorono. Kaba konni maniya de. Xo man ken ti hontan ken maxa. Ma sere ŋa ra sondo men ga kawanta modin taliben. Na sabu ɲa. An ken ti ho anta maxa warjaxen xoto. Ma kempe. Xa an ga na ri a ti nan damani. Jaxe, an do ken na ri. An tan duro ke ŋalla, a ho sire gela a ga na ga kanna Alla yi me honne kende. Wal ma hada mare ma ko hakke a ga na tu. A ti ni a ya warjaxen ca hayen kinnan, xa an ga na ho kita dan na liti xallen. Gela ga hinnan ŋa. Xa an dan kame misigena ko, a ni liti nan daga tambo ɲa wutu, ya warjaxen ca hayen kinnan ŋa. Bo ku suran paso ya sumu, ya sumu no xadi. Ku sume ma wajibu kuyi. Sume ma wajibu kuyi. Sume ma wajibu kuyi. A hillandi, an ŋa mari ɲaxarun ŋa la, hari mari ɲugu kuyi gono xadi, ya jinna guma kun tamundu hillun ŋa. Xa sun xaso ke ga na kini, ya jinna gum ndimme ke ya ke lakke soxondini. Salle me ma wajibu kuyi digamen ta incumu. A hetinan tira katunden de. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, "من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة." Siri siri ga na hillandi kahu Alla, aljanna ken parama maxa. An taxa taxunno. A taxura xa ɲana minna jahannaba. Alla bangane no xadi nanti a yampana fofo ndan binne di ma hilla kappe. Hilla kappe ŋa na ŋaran budindi. Hoyentanu ŋa ni. Jugement yimentano. Direct. خالدا فيها. An du mene jahannaba yimme noxo ya nta bakka. Maxa na karde, maxa sikka de. Ken ni ku karaŋa, i na duru xotin tubiya. Ken galle sumu xaso ke salli me ma wajibiya, can koti nan cumu. Ke be ga ra muri ku maxa tawhidi ɲani. Ken ni hilla kappano kuta. Yaxalle moxo n xa naxa. Kelli hadisu bangantondi. Nanti yaxare be an ɲugo ŋa nan xiri katti texen ŋa. An mari kattay, manda texen kumay. Malikiyanu ŋa langana, na ŋuya langana ma illen gankare, kenni urubana ŋa na baradani de. Heure dan billa dunge. Bo ke bere ŋa na mani kono, sino hilli, sino sikki, texen ta de no. A contre li ŋa, i gon xaba, geli yaxare ŋa nan tirina ŋa na bara, an xana ke moxo sana ɲa diya. Bo kusu ko mante Malikiya ŋa la hibe langa, Alla butten ŋa hibe kamma. Ken xa sumen xa. Wala ke bere ŋol fu nan tubiya, no dura saga kati Allah subhanahu wa ta'ala. Awa gilli kun xay xadi, an ga ŋa lega jahili groupe nu benu noxondi, an na muku a sun xaso ŋa na kiɲe xorna kuttexere, o na raxe texe. No. Geli sun xaso ŋa ma kiɲe, ke wajibi an kamma nan dura saga kati Allahu subhanahu wa ta'ala. Ken ni leminan kaho suwayi, o suna dudu xoten dabari ken ŋa. Sun xaso ni yo, sun xaso heyo, axi, sage dan palle. Sage dan palle ke ɲa siren. An ga ŋa laharu mare ɲaxaru kuyi xadi sun xaso ŋa na kiɲi, inta xada saliya. Xa sun xaso ŋa na dangi, a wa sadi nungiri. Ke hiti tubuwa, a ga saha. Yo, ken noxo na sigi noxonde. Sun xaso ŋa na, o ga na sun xaso noxondi. Salin daga yo ŋa warne. Din daga yo ŋa warne. Ho gani bataran xibaru kuncura to wasaka. Sun xaso noxondi. Sun xaso ŋa na dangi. O ga ilene continue ke ŋa xadi. Ken cabu ngiri duro mani hoy. Sumu masaha. Sumu masaha. Ayi, a sumu maragi. Allahu akbar. Bo su ke nan katina lage, sun xaso ŋa na dangi, an ga continue ni silamaxu kan xor ti tube ŋa. Kun cartun ɲogindi, kun numen, kun kene kam mosa. Bas ke ŋa ti har sumu maragi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ke لعلكم تتقون ti, ila yemmu ku benu ga toŋoni ti Alla ila sumen caha a ga kamma farla ŋa. Xa ga kumbane hede, xo mi ga la saha soro kamma, a ga kullen kane. A ga gana ke ɲa su, sume ke surutunu ŋa timme su, a ga Allan kannen kitana. Allan kanne sume ŋa timme, an cumun timme nan duguta sun xaso ndangi. An ga yille sagene kati golle bure ke su, i ti sumu marage tuwano juma ga gemu kende nanti a garo sun xaso kebe di, sumu ku marage. Ken ga halle su, an taxa sagene kati golli bure ke. Bawni ala sun xaso nan xawana tabade toxay, a ga an taxa sagene kati golli bure ke. Wala keni dalile ɲi, siro sire sumu xaso ŋa na kiɲa ga tubi na golli buru ku wara ga sumu, sumen dangen palla ga continue su, a garo sume kebe di sumu ku marage. I ga na rage su, an taxa sagene kati golli bure ke. Hari hijun xa kundun ŋa. Wala. Bon, nan paxotan si ken noxo. Ken ni ya sere be an sun xaso an da sumu dabari sumu lage. Donc sun xaso ndangi falle. A li nan continue an ga ni kebe, ho bure kebe kamma. Ken na ko nanti an cu marage. I marage, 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 marage. Ken noxo, an ɲi man xa juge ken noxo. Ay, direct an ɲi ma ken tun, an ga sage katayta. Juge ma député marage. I marage lew. Wala xoy salle nga seren kabana bakka golli bure nga ɲa moxo be di. Sumen xana seren kabana bakka golli bure nga kunduɲi. Bon, ke bire nga seren po gabe ke noxondi. Bon, ya idro sagana kati Allah subhanahu wa ta'ala, irdo sumen billa kiɲe, xa sumu xaso ŋa na dangi, ya illene sagene kati golle ke, wallahi gu sumu maragi. Bawni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, "لعلكم تتقون", ke تتقون, لعلكم ti sikka wo sikka nta xa Allan kannen kitana. Yo. Mufassiruna nda ko nanti لعلكم, i gono a hasarne nanti, amena wa sagana Allan kannen kita i ti la. Allah subhanahu wa ta'ala haqqendi, o nta tini amena wa se ken ni sikkandi ga meɲe. Allah subhanahu wa ta'ala haqqendi, لعلكم ke, ken ni haqiqatan, sikka wo sikka nta yi, a xa Allan kannen kitana. Wala. Bon, ke bire nga, sumen gar su, gelan galan dura saga, an ga duguta sumen nga su, an ga yille sagene golle ke. A marage, sumu marage. Sumu marage lew. Bon, ke bire ŋa, an ga ŋa la ho, lemuna o génération ke ho gabe, ya hinu yogo kamma, walma i groupe ni yogo kamma, walma o mare ɲaxaru ŋa yille nda salu nukuyi, sumu kuwa marage, ke ŋa le su gana daga su, a wa tabane toxo ŋa. 30 ke bito, ma 20 do bito kabi. An na ken cu sumu, Allahu subhanahu wa ta'ala da. Allahu subhanahu wa ta'ala, الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها. Sume, a ni ke Allahu subhanahu wa ta'ala imme da. Na sabu ɲa, du koyi ntanti. Du koyi ran tarno a noxondi. Mani xani, salli Alla ɲamoxo go dabarini. Jakka Alla ɲamoxo go dabarini. Hiji dagay Alla ɲamoxo go dabarini. A gabe, a gabe. Batiyen nonen cu Alla hoyen ka baka sume. An ga sumu tu Alla yi su. A ga ɲa haqiqa ŋa ti Allahu subhanahu wa ta'ala yi su. An ga golli bure be kamma, an ga bakkati. Parce que a ti sumen ni kiya dangani. I ke xay miyana sumana ntugana a barajin ŋa. Nan xaso. Yerdo sumen billari, an ga na golli sir bane ɲa, i na ɲana ɲa multiplier, gollu suru kabi, i na ke ɲa kappa, i nan kan xalle ke tammu. A ti ken ni yerdo sumen billa. Xa sumen ga na ri, a ga to a kunna lo ken da ga ɲa moxo be di. Ken ni malikiyanun kara ɲa, xa gollen kini ke me. Nan xaso xa to a kunni ke di de. Xa me gollen kini ke me, ke me a na an cagana xa tukana. Sun xaso ke, i be ga na sumu sun xaso ke di. Sun xaso ke me an ga ra sumu de bari, tugare ke me a nan tugana. I ke me a nan tugana nan xaso. Gollen ga ɲi kubenu maxa i gali ɲamari. Nanti na dabari an ga na golli siri bane ɲa i nan tugana ti hi suru kabiyai. Ken ni sun xaso ntana ɲa. Xa me sun xaso ga na kiɲe su golle ke kinni ke me ya xa to a kunna ladi i me na sahana. A ga n xawa moxo be i me n xawa na ɲa ken dunga. Ma ken farenti alayhi salatu wassalam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ti sere be ga na Ramadana ki na sumu. Ti limana gan kaxuye. A do Alla jigi nanti Allahu subhanahu wa ta'ala dungen kam, insha Allah, ntu gane ti ndanke sumeya. غفر له ما تقدم من ذنبه. Sun xaso danginte ke be. Hinu benu ga pasi an dan kaman naxa junubu miso. Illa kapanu kuku Alla ma, a ma taxu, a ma sume me taxu. Una do suru benu ga junubu miso ndabarni. Sun xaso danginte ke. Na lawar ke sun xaso be wahadi. Ho ho ga pasi Alla tila ke fasi. Gappu benu ga kundo me naxa. Kaytin deru benu ga kundo me naxa. Ila ye fasi na sunya ho siri bane nga na su taxu me. Ken ni sun xaso ke an ga la ŋanniya. Ti Allan kanne a do xumbane nanti Alla n tugana tayi. Alla ti yampa hallanke ke di. Ho ho ga pasi a ken noxondi. Ken ni junubu miso ɲa. Yo. Wala junubu miso ku alhalanu kannu junubu miso ŋa. Junubu miso. Wa xala ku benu kanda. A hason gabe, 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 gabe ɲeni. Xa illa ma ga da hilla kappe. Tuwanon ti, Allahu subhanahu wa ta'ala ga la yangan xatan taxu digame suyi. Ken ni junubu xoore ɲi. Awa gilli ke ŋa. Jeni ken ni junubu xooro, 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 xoore ɲi sumeranta ken pat. Ayi. Sumeranta ken fasene man nan tubi bakka ken dia lew. Na wandi xalle ŋutu, na yiga. Surtout sun xaso ke soro ŋa bonde ŋeni, geli yerun sun xaso ntambo ŋa soro yogoni. I ma tuga. Ken ni junubu xooro, xooro, xoore ɲi. Maxa karando wandi xalle nan karate. Wol fanna ken caga ya. Alla nta ampana wandi haqqindiya. Ay mera ken garantin kun. Bo ke bire ŋa junubu wo junubu. Yangan xatan digamen ga koni dayi. Tuwanon tu ken ni junubu xoore ɲi. Tuwanon tu ken ke Allah subhanahu wa ta'ala ga yangan xatan digamen caga i su. Ken ni junubu xoore ɲi. Tangana ke dabar, tangana kara kamma an buyiniya. Ken ni junubu xoore ɲi. Hara gana ɲa contrat ɲa nga ɲana imben noxondi su. Junubu xoore ɲi, maxa dugena kara ken kamma. Et puis xa da sumen ta ken ŋutandanga. Voilà, ndesan. Bon, awa gilli ken xay xadi. O gan xawana hinu benu korosi, sume ke noxondi. Ali halan gabe ɲani. Xa nga ɲini soro gona di ke golli xoore noxondi. I na sumu, sume ke dangen palle, Africable, i ni télé lay. I hay kiye ke pasene ke ɲa kamma. Sume, a yi sa sume, na sume noxondi. Théâtre, i na théâtre ke arno, théâtre film nuku. Walima filmu, wala film nuku benu ga silamin poyinu, yaxarun duru nga hibenu di. I taxunu na kiye ke journée ɲama ke ɲa kamma pour i ra ga tankitana hoy noxondi. Kiye nga pasene moxo be. Kiye nga, kiye ke ga pasene moxo be. I gonu xadi mixa, i na walla musique ke ita, ke ɲan dinke na ta ya xenxene. Faren ŋa alayhi salatu wassalam, a di sere be ga ma seedana njura ko bataran digame. An ga ma ken toxono. A do soro be nu ga ni bataran cero ŋa. Ko yele bugun cero ku. Soron xa ni i kiye moma ɲamana to ko ɲe. I na soyi me ga la ya xanjinun cusa. Ti sere be ga ma kumpi ɲaxo toxono ŋa ni. Nan toxo daxundi laga, walma dulle ŋi ŋa bane. Soron cumo, etan ke ma sumene, dulle do daxu xoni an ŋa xa baraje be, sumana ŋa baraje be kitana, ken tan ke maxa. Ken tan ke maxa. Oui. Na sabu ɲa, ali bire ke ɲa ma ke ɲi, wolo ke na Qur'anan terinka, walma na Qur'anan xara, walma na wajindaano terinka, walma na wara Saudi ay. A ken kinna ke ita. Ken ɲani yerun cume ke a marage. Yerun cume ke bi xa ga danga yi. A ga lage su, irgi xalle ŋa ni irni sapa. Xame a ga ma sanse su, yerun xalle ke marage. Dalile ɲeni, Allah subhanahu wa ta'ala ga la ko, nanti la su, sumen ci haxa kamma, ko mi ga la saha soron kamma moxo be, a xa ga na sumu, sume ke surutunu ŋa timme su, Allah n kanne ŋa kite na noxonti. Ken kabe. Bon, wa gillay xadi, o ga na giri tubu laxen ŋa, ken ni sere su ga di an na ɲaxali. Kati muke ke be gare. Kati muke ke be gare. An nan xawa na ɲaxaliya. An na duwa, an na duwa. An na duwa ɲa lemunda. An na duwa ɲa ŋaxinunda ŋa ni. Allah ga ndi siro kiɲene moxo be. Ken ciren moxo siri bawoni ke xaso, yan pay xaso ɲeni. Ke xaso xadi, Allah ga na ŋuyinte nday, hibe ga pase yerundo sanaxa, masha Allah, i su burxante ɲeni. O ke biren ŋa, an ga rini do ke be xa xadi, Laylatul Qadri wa kitene sun, hoy ke noxondi. Ke xaso xore noxondi. Bo sere be ga na Laylatul Qadri sigi, uru bane, masha Allah, uru bane. A gemme 50 wujine. Allahu akbar. Voilà. Bon, ke biren ŋa, sere su ga di, an na dudu xotu, an na pammin taxu ti ke Allah ga Laylatul Qadr kitana moxo be. An na pammin taxu te xadi, Allah ga kitana nan cumu, Allah ga sikki sume ke uron, Allah ga sikki moxo be. An na dudu xotu, an na pammin taxu ti ke. Yo, ke biren ŋa, o na dudu xotu in dabari, yaxunu kunaxa. A xewna koncirondi de. An ga ɲini soroguni taxalle mon tala xa hiya kitani maxa. Ke su ko mante, et puis xadi su xaso ke noxondi, lemunu nga hibe ɲana. Kaba ko duro. I kun taxunu wa nanti ŋuyaxo ŋa, i ga na suxuri birabe, i ga na i noxon paga, i na suxu, ma 2 heures ntaxa gilli. I gonu xadi de suxuban carle, i ga na sallini ma midi. I xa sumunte. Ken ni kaba ko ɲi, xana, i la hinu sikkiya kita junubu ŋa. A ɲa xo ki me haq, a ɲonki ke haqqe ɲanan kamma nan coxu nan xenqe. I bara, i la junubu kita ken ŋa. Ken palle i le taxunu taxalle mon xara xenŋa xadi i ga télé ho jouer ke. I la tora, i le xa toɲa. A sikkandi suxuban calle, i yugonu a di, i ga na suxuba ke me salli, salli a na i nta sallini, malaxa sara i ni kahume me. Allahu akbar. Ken xa sumunte. I sumunten xa ni xadi. I yugonu i me xadi de, i ga ni noxo ki haga i me, e do i bil, suxuban billa kiɲe, salli waxatin billa kiɲe, persene kun ni xallo la i na soxo. Waxati ma kiɲe koy. Bon, ken biren ŋa kun suro wa ni, ni du daxundi, ni du dullindi faren pun koren ŋa do ku xa batte. Yo, ke biren ŋa o ra wa sikki an da yiri. Insha Allahu ta'ala, la'alla tirinkandanu ŋa, i ya kamma nan tirinke do o batten ŋa, o jon xa maxa gilo o do soron naxa. Insha Allahu ta'ala, gelo ga o joɲana hilloy, o na ɲa hillo katta guda maxa so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.